roseraies sont emplies de roses et de jacinthes. Viens au jardin, mon idole. Laisse là tous tes travaux. Les caravanes de Chine et de Rome sont à nos portes et déversent leurs trésors sur les plaines et les monts. Arrivant en Tartarie, le vent ouvre ses bagages et les charges qu'il déballe sont toutes pleines de musc. Des frontières de la Chine au pays de Rome, un arc rouge et bleu et violet sur la montagne se tend. Le nuage a sa sabre clair, le vent se lance à l'assaut. Sur les cimes de l'Alborz, tous deux livrent main combat. Chaque matin du jardin monte le chant des colombes. Écoute la voix des sarcelles sous le calme des étangs. Sur la tête des collines, le zéphyr a mis un voile, dont la chaîne émeraude, la trame de chrysolite. Le jardin est moitié jaune, giroflée et fenugrec, grec, moitié de rouge, teinté par les fleurs des grenadiers. Nul printemps ne fut aussi splendide, et pourtant Dieu sait combien dans ma vie j'ai vu fleurir de printemps. Aux mesures de la rose, le zéphyr taille un satin, dont tu te chercherais en vain une aune sur les marchés. Le doux vent de Farfadine a, quand se lève le jour, disposé toutes ses flûtes dans les gorges des oiseaux. Le ramier apprend de son maître les jeux de la rime, car on l'entend à l'aurore qui répète ses leçons. La nuit a tapissé de soieries d'or les parterres. Notre souverain, peut-être, y voudra porter ses pas.